Diolch ni wedi o. Diolch yn idio i ddiw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron ac yn cyflwyno'n hoedfai ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym ac i dywallt ysbryd arnom. Tyr di'n plith i ni'n gofyn i enw ac heidiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Rydych ni ddechrau drwy ganu'r emyn rhif 92. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael, golledig eog ddyn. Emyn rhif 92 gan i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau'r mis, sef nos Iau Awst 19. Fydd ein 3 ac fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Fe fydd yn pregethu hefyd y sil canlynol. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i tra'r ein heithedd emyn rhif 315 o frenin ef a dear lawr mor werthfawr yw dywedd, rho i ni braw ar hyn o bryd o'th nefol hyfryd hedd. 315.
Byddai'n darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 9, y 9fed Salm. Nawfed Salm dechrau'n yr adnod gyntaf. Clodforaf di o arglwydd am holl galon, mynegaf dy holl rhyfeddodau, llawen uchaf a gorfoleddaf ynot, canaf fydd enw di y goruchaf. Pan ddech gwympant ac a ddefethyr oedd flaen di, can ysgwneithos fy marn am mater yn dda, eisteddaist o'r seddfainc, byddaist y cynhedloedd, distriwiaist radiwiol, ei henw hwynt a ddeleaist byth bythol. Ha Elin, darfu am ddinistyr yn dra gywydd, a di wreiddiaist y dinasoedd, darfu ei coffadwriaeth gyda hwynt. Ond yr arglwydd a beri yn dra gywydd, efe a bara todd ei o'r seddfainc i farn, ac efe a farn y byd mewn cyfiawnder, ac efe a farn y bobloedd mewn uniondeb. Yr arglwydd hefyd fydd noddfa i'r gorthrymedig, noddfa yn amser trellod, a'r rhai adweinant y enw o amddiriedant ynot, canys ni adewaist o arglwydd yr rhai adgeisiant. Canmolwch yr arglwydd, yr hwn sydd yn preswylio yn seion, mynegwch ymysg y bobloedd ei weithredoedd ef, pan ymofyno efe am waed anghofio waedd cystadleuol. Trigarha wrthyf arglwydd, gwel fy mlinder gan fy nghaseion angau, fel y mynegwydd dy holl foliant am hirth merch seion, llawen uchaf yn dy iachawdwriaeth, y cenhedloedd a soddasant yn y ffos awneithant, yn yr hwyd y guddiasant y daliwyd ei troed ei hun, a dweinir yr arglwydd wrth y farn awna, yr aniwiol a faglwyd yng ngweithredoedd ei ddwylo ei hun. Y rhai drygionus am chwelant i effern a'r holl genhedloedd anghofiant ddiw. Canys nid anghofir y tlawd byth, gobaith y trieiniaid ni chollir byth. Cyfod arglwydd, nawr fydded dyn, barner y cenhedloedd ger dyfrondi, gosod arglwydd, ofn arnynt, fel y gwybyddo y cenhedloedd. Bydd bendith Duw ar iau sagarif. Nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Cyfle arall i ddod ger brond o'r seddfainc yn diolch i ti dy fod yn ddiw sydd yn llawn trigaredd a bod o'r seddfainc yn un o ras, gan dy fod ti yn ddiw sydd yn llawn gras, yn hir ymaros gyda'r blant, ac felly o ddiw i ni yn diolch i'n bod yn gallu dod, nid yn ein heiddiant ni'n hunan, ond yn heiddiannau dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o ddiw i ni yn dod ger dyfron unwaith eto ar sil arall, ac wrth i ni ystyried yr wythnos i ni wedi fwynhau, cael mwynhau bod yn dy di, ac yn mwynhau gwrando ar dy weision yn cyhoeddi dy air. Ac eto o ddiw i ni'n dod i sil arall, ac i ni yn gweld o ddiw yr byd yn dal yn mynd heibio, yn anwyb air, ac wrth i ni ddod i lawr y strydoedd yn gweld yr rhai ifanc yn cerdded ar ei ffyrdd i chwarae, a dim unrhyw syniad o gwbl bod y diwrnod yma yn ddiwrnod wedi neilltuo i dy addoli di. Dim bwriad yn y byd i ddod mewn i'th di i wrando ar dy air. O ddiw wrth i ni weld y teuluoedd yn mynd i'r parc ac yn mynd heb unrhyw ystyriaeth, heb gyfeirio eu plant o gwbl at dy air di ac at y ddydd. Ac o ddiw i ni'n gweld y tristwch sydd yn y byd wrth iddyn droi cefn yn llwyr arna ti. Ac felly o ddiw i ni yn gweddio am yr hyn a glywson o'r wythnos diwetha, byddwn ni yn credu yn dy nerth di, dy fod ti yn ddiw sydd yn sofran, goriwch pob peth ar y ddeiar yma, rwy ti yn ddiw sydd yn abal i wneud yr hyn sydd yn ymddangos i ni yn cyflwyno'n gwlad unwaith eto i ofal di, ac yn gweddio ar i ti drigarhau wrthym, i ti ddychwelyd i'n plas i ddwy'n pobl ata ti, ac na fydd modd troi cefn bellach, o ddiw, na fydd modd brwydro yn erbyn gwaith yr ysbryd glân ar ei hyneidio, a byddi di yn ei dwy'n ata ti, ac y bydd hyn yn anorchfygol. Felly o ddiw, i ni'n gweddio bydd law ar waith yma ni'n plith ni, a byddi di yn gweithio hyd yn oed yn yr adeilad hon, ymhlith y pobl sydd yma y prynhawn hwn. I ni'n gweddio byddi di yn gweithio yn ein plith ni fan hyn, ac hefyd ymhellach i'r rhai efallai fydd yn gwrando ac yn ymuno heddiw neu ryw bryd yn ystod y dyddiau sy'n dod, i ni yn gweddio bydd ysbryd i ar waith ac yn agor llygaid y deillion mwyn iddynt gweld eu hangen. Felly o ddiwedd, i di dywallt ysbryd arno ac i ti wneud gwaith fydd yn dy ogoneddu di. I ni yn cyflwyno'r wythnos sydd yn ein gwynebu ni hefyd, yn gofyn i ti nerthu ni i fyw mewn ffordd y dylsym. Yn gofyn i ni cael y nerth i fod yr hyn sydd yn dwy'n clod i ddenw di, ym mhob peth yn ni ddweud a'i wneud. Bendithia y dydd yma yn ei gyfanrwydd o ddew, i ni'n gweddio am bob un oedfa byddi di yma yn ein plith. Ac yma ac ar hyd a lled ein gwlad, bendithia dy weision
O Dduw, wrth iddynt fynd yn ôl i'w mannau i bregethu i'w capeli ac i'w pobl, i ni'n gweddio Dduw a byddu di yn dod a bendith iddynt hwy lle bynnag ymaint. Felly o Dduw, trigyrhaw wrth im nawr diogelan hamser a bendithion ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Rydych ni ganu am rhif 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fe'n cododd ar fy nhraed, fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. 298 a 299, gewn ni sefyll i'w chanu. Byddaf yn testyn o lyfr y Salmau, 9fed Salm, adnodau 8 hyd at adnod 10. Ac efe a farn y byd mewn cyfiawnder, efe a farn y bobloedd mewn uniondeb,
Yr arglwydd hefyd fydd noddfa i'r gorthramedig, noddfa'n amser trallod, a rhai adweinad enw am ddiriedant ynot, cynnes ni a dewais o arglwydd y rhai. Nawr, mae'n eitha hawdd yn yr oes sy'n ni'n byw ynddi i ildio i'r temtasiwn o fod lwr o wlad ac i gael ein perswadio ein bod wedi ein gorchfygu oherwydd yna fel mae'n ymddangos. Ac fwy bob sil wrth i'r siliau fynd heibio ac yn enwedig efallai ar ôl wythnos o gynhadledd fel i ni wedi gael ac i weld yr llawr yn reit llawn bob dydd yn ystod yr wythnos ac i gael calondyd i wrando ar y pregethu, cael eich atgoffa am bethau ac yna yn sydyn iawn i chi'n cael dydd Sadwrn heb oedfa. Ac yna i chi'n gweld bod cymdeithas dal i fynd ymlaen fel ag yr oedd ac does dim syniad ganddyn nhw beth i ni wedi glywed. Ac maen nhw'n edrych yn ddigon hapus ymddangos fel bod nhw'n ddigon bodlon i byd ac eto fath dristwch o'r hyn maen nhw wedi colli allan arno. Yr hyn dydyn nhw ddim wedi glywed a byth wedi glywed y mwyafrif o'r pobl yn ni'n ei weld ar hyd ein strydoedd ni, ein dinasoedd ni, ein trefi ni, pentrefi ni. Dydyn nhw erioed wedi clywed yr hyn i ni wedi glywed yn ystod yr wythnos diwetha. Ac mae'n ymddangos o'n i diwe yn allanol o leia bod y fuddugoliaeth wedi cholli, bod ni wedi colli y frwydr. Bod yr un drwg wedi gorchfygu o'r diwedd. Mae'n ymddangos felly, dyna sut mae pethau yn ymddangos ac efallai i ni'n gallu dweud hyd yn oed yn ein plith ni fel mae siwr o fod. Dyna beth yw hanes bob cynulleidfa, bys ni'n tybio, bod yna rai barod i gamu yn llwyr i'r byd. Bod yna rai mewn cynulleidfa fach fel hon. Beth fydde'r canran yn yr oedfa yma nawr o rhai sydd fan hyn, sydd yn barod yn y byd, ond falle dal yn y capel ac felly anodd dweud i ba gyfeiriad yr ewch chi, ond maes o law. Ymhen ychydig fe fydd y ddwy droed yn y byd. Dyna yw'r gwirionedd, dyna beth sydd yn siŵr o fod yn mynd i ddigwydd. Oni bai fi Duw yn ymyrryd, dyna beth yw'r tebygrwydd, ac felly i ni fan hyn, mae'r darlun yn fwy torcelonus. Mae'n fwy trist. Ni wedi cael wythnos fel ni wedi mwynhau y pregethu, wedi mwynhau y canu a'r cymdeithas. Nad ydych chi wedi ei fod wedi bod yn fwrn, yn ddiflas, yn wastraff. Dyna beth fydden ni wedi bod. Blynedd yn ôl, siwr o fod, pob un ohono ni, falle dim i'r un raddau tybiwn ni, dwi'n credu bod ni'n byw mewn oes hyd yn oed fwy tywyll nag o hyd yn oed pan roeddwn ni'n fach. Hyd yn oed pan o'n i'n fach, mi roeddwn ni'n mwynhau mynd i'r gynhadledd mwynhau yr adegau pan nad oedd y cyfarfodydd ymlaen. Ond erbyn hyn, mi roeddwn ni'n mwynhau mynd i'r gwersylloedd mwyn ar ôl yr oedfa a mwynhau bod gyda ffrindiau. Ond erbyn hyn, dyma beth sydd yn wir, bod yr ifanc ag eraill ddim hyd yn oed yn mwynhau cwmni Cristnogion. Ddim hyd yn oed yn mwynhau bod yn yr adeilad, hyd yn oed am y pethau eraill sydd yn dod. Dyna'r gwirionedd amdano yn gorfforol ac un yn y byd. Ond ymhen ychydig, oriau siwr o fod, oriau fyddi. Fi fydd y ddwy fel bod ni wedi colli'r frwydr. Ni wedi colli'r frwydr yn ein adeilad yn hunan, yn ein teuluoedd yn hunan, yn ein gwlad yn hunan. Mae'r frwydr wedi cholli i bob ymddangosiad. Mae'n ddarlun trychinebus. O'n i'n gyrru lawr ychydig bach yn ôl, a ni'n gweld 3 o fechgyn yn dod yn ei shorts, crysau tŷ, bag dros yr ysgwyddau, racet tennis yn y llaw, offa nhw i fwynhau gêm ar y sil. Erioed wedi meddwl am fynd i'r capel o'r blaen. Dim unwaith, siwr o fod, dim unwaith wedi meddwl am fynd i'r capel. Ac efallai, wythnos nesaf, welwn ni'n arall, efallai'r rhai sydd wedi mynd i capel, ond wedi penderfynu yn ei doethineb hirt, o na, dwi ddim i fi. Mae'n ymddangos fel ac yn gweddi ni yw nad ydy Duw yn barnu ein gwlad ni, a bod e wedi ennill y frwydr. Yn ein gwlad ni, i troi cefn ar Gymru. Ac byddwch chi deall petai yn troi cefn ar Gymru, ond eto i ni yn llawenhau, ac ni'n gorfod llawenhau gyda'r salmydd a gweddio a credu yn sofraniaeth Duw, i ni'n gallu ymuno â'r salmydd oedd canu clod i'r arglwydd, ei fod yn barod wedi ennill y frwydr, bod yn ymddangos i ni bod ni wedi colli, bod yn ymddangos fod y capel ar fi'n diflannu yng Nghymru o leiaf. Mae'r frwydr yn barod wedi ei hennill, dyna'r ffaith.
Ac pa bynnag mor dwp a mor ffôl, mae rhai ohonoch chi yn byw ac yn dewis y byd ac yn troi cefn ar yr un sydd wedi colli yn barod. Bod yn ymddangos mae chi sydd wedi ennill, bod yn ymddangos mae chi sydd yn mwynhau'r pethau'r byd wedi colli ac fe hynny'n gliriach ymhen ychydig. Gwrandewch ar y salmydd. Clod foraf di o arglwydd am holl galon, mynegaf dy holl ryfeddodau, llawen ychaf a gorfoleddaf ynot, cana fydd enw di o goruchaf, pan ddychweler fy ngelynion yn ei hôl, hwy a gwympant, ac a ddefethyr o'r flaen di, canis gwneithos fy marn a mater yn dda, eisteddais ar o'r seddfaint, gan farnu yn gyfiawn, cyrraeddais dy cenhedloedd, distriwiais dy'r aniwio. Maen nhw wedi colli. I chi wedi colli'n barod. Chi sydd yn troi cefn ar cyrraeddais dy cenhedloedd, distriwiais dy'r aniwio, ei henw hwynt a ddeleais byth bythol. Mae'n erchill yn meddwl am enwau ein plant pan gafon nhw'i geni. Fe fydd ei henwau yn cael ei dileu byth bythol. Mae'n erchill. Chi sydd wedi troi cefn ar Dduw, fe ddaw dydd pan fydd eich enwau yn cael eich dileu byth bythol. Dyna'r gwirionedd. Chi sydd yn troi cefn, chi sydd yn meddwl bod gwrando ar gerddoriaeth cyfoes, bod mwynhau anfoesoldeb a meddwl dod. Chi sydd yn meddwl bod dringo i fyny'r ysgol yn y byd addysg, yn y byd y gwaith ac yn y swyddfa, mae dyna yw popeth. Chi sydd yn meddwl hynny, credwch chi hyn, fe fydd dileu'r eich enw chi am byth. Mae'n afiach o beth i feddwl. Mae'n erchill, mae'n frawychus. I am ddinistyr yn dragywir, a di wreiddiais dy dinasoedd, darfu ei coffadwriaeth gyda hwynt. Dychmygwch, darfu ei coffadwriaeth. Llai byth dychmygu hynny. Tra bod ni'n byw, fyddwn ni ddim yn anghofio rhai o'noch chi. Ond fe ddaw dydd, lle darfu ei coffadwriaeth gyda hwynt, fe ddaw ei gyd yn angof. Pam? Achos dewiswch chi dilyn llwybr y byd yn hytrach na llwybr yr arglwydd. O, i chi ar yr ochr anghywir, credwch chi fi. Ond yr arglwydd adnod 7 a beri yn dragwydd, fe a baratodd ei o'r seddfainc, grandewch ar hwn, i farn. Mae wrthi'n paratoi ei o'r seddfainc i farn. Mae'n ymddangos yn dig fan hyn ar ôl wythnos y gynhadledd nag yw e, cyn lleed yma. Dwi'n mynd dweud na i cael piti, dwi'n dweud ar hynny. Yn ein gwlad, lle roedd y gair yn cael ei ffrigethu yng Nghymraeg ar draws y byd o'r wlad hon, ac edrychwch ar hynny. Lle sydd na sy'n cyhoeddi'r efengyl bellach, prin yn lle sydd yn cyhoeddi fe ac yn addoli fe mewn ysbryd a gwirionedd ac mewn parchedig ofn, digonydd o lefydd lle nad ydyn nhw'n wneud e mewn parchedig ofn. Ond diwerth yw hynny. Mae'n edrych fel bod ni wedi colli'r dydd, ond credwch chi fi, i ni ar yr ochr y Duw holl alluog, a chi sydd gyda'ch troed yn y byd, i chi ar yr ochr anghywir. Wel, yn gyntaf, dwi wedi nod eto yn 2 rhan, ac wrth ddarllen y salm yma chydig bach yn ôl, yr adnod, ac yn meddwl, dyna chi bwynt da, yna darllenes i'r 9fed adnod, nes i na ail bwynt da, ac yna darllenes i'r 10fed adnod, a dyna si na ffordd ai orffen. Ac felly dyma be fydd y penawdau, adnod 8, 9 a 10. Felly yn gyntaf Barnwr yn ôl adnod 8, yn ail noddfa adnod 9, ac yna yn drydydd ac yn olaf adnod 10, ymddirieddaeth. Wel, yn gyntaf y Barnwr, ac fe a farn y byd mewn cyfiawnder, fe a farn y bobloedd mewn uniondeb. Ond nid oes na ardaloedd yn y byd lle ymddengys nad oes deddfau yn bodoli, pawb drostynt eu hunan. Dwi wedi dweud hyn sawl gwaith, dwi wedi edrych ar glob yn yr ysgol, a dwi'n ambell rai pan mae'n eiliad bach o dywelwch fe edrychau ar y gwledydd yma, ac dwi'n meddwl, dyna dristwch sydd fyna, ac chi'n mynd i bob gwlad yn y byd, ac mae yna drwbl a tristwch ym mhob un cenedl. Ond yna chi'n gweld ambell i le, chi'n meddwl, dwi ddim yn credu bod na ddeddfau yn yr rhan yna o'r byd. Sa'n credu bod na unrhyw ddeddf yna. Mae pawb drostynt eu hunan fyna. Ac yna mae'n awledydd ond nid oes na. Lle ceir deddfau, ond nid oes awydd i'w plismona. Chi wedi clywed am hynny? Mae yna ddeddfau yn y wlad, ond mae fel petai neb yn malio dim am yr deddfau, ac mae pawb yn cael neud fel y mynant.
Ac am ba bynnag reswm, p'na eu crefydd neu difaterwch nhw, dwi ddim yn gwybod. O'n i'n dweud ychydig bach nôl am y gwlad hynny, lle roedd pobl yn cael eu taro, heibio ydyn nhw, am 4, 5, 6, tan bod y person wedi marw. A bod hwnna'n digwydd yna. Lle mae yna reole, mae yna reole yn dweud peidiwch a taro neb drosodd gyda'ch car. Ond os rhywun yn, does neb yn malio dim. Does neb yn poeni am yr un a darodd y person. Does neb yn poeni am yr un sydd ar y llawr. A neb yn poeni am y rai sydd yn gwrthod helpu. Ceir llywodraethau yn creu deddfau sydd yn groes i bob reswm. Dyma i chi gyflwyniad i Loegr a Chymru a'r Alban ac Iwerddon. Dyma i chi genedl sydd yn groes i air Duw. Sawl deddf sydd wedi cael ei chreu dros y blynyddoedd sydd yn gwbl groes i ewyllys Duw. Un ar ôl y llall. A beth i tipyn gwaith. Ac hyd yn oed pan ceir deddfau sydd yn ymddangos ar y wyneb i fod yn gywir. Yna wrth i bobl fynd o flaen i gwell, i chi'n darganfod fod y Barnwr, fod na dwyll yna. Fod na dwyll gyda'r Barnwr. Mae'r Barnwr yn byw yn ei di-ysblenydd, gyda'i geir crand, gatiau sydd yn agor gyda bwtwm, llenni sydd yn cael gyda bwtwm. Ac mae'n mynd mewn i'w gartref, ac efallai bod e wedi bod yn torri'r gyfraith ei hunan. Di roed ychydig bach o arian ar yr ochr o filoedd, cwbl o filiynau falle, dwi'n yn gwybod. A welwch chi ar y newyddion, darllenes i fe'n diweddar, bod na garchar mewn wlad yn Ne America, ac bod na rhywun sydd yn gwerthu cyffuriau, lot ohonyn nhw, pwerus iawn, dangoson nhw lun o'i stafell, nid stafell, roedd na sawl stafell. Sa'n siŵr beth yw ensuite yn Gymraeg. Roedd ganddo fe ensuite, ganddo fe teledu mawr crant, ganddo fe gadeiriau moethus, gwely dwbl, roedd ganddo fe oergell, ganddo fe gegin, roedd ganddo fe bopeth yn y carchar. Roedd e mor bwerus, roedd y carchar hyd yn oed wedi gwneud gwesti crand 5 seren iddo fe. Dyna chi dwyll, dyna chi dywyllwch. Barnwr efallai yn cael ei talu, neu'n gwrando ar gaid ystiolaeth ac yn gwrando ar celwydd ac yn gwybod mae lles os na i adael hwn bant, achos dwi'n ofni beth sy'n mynd i ddigwydd efallai. Rhai yn barod wedi penderfynu ar ei ogrwydd ambell un, falle'n ddieog. Rhai am ennill poblogrwydd a statws pellach, gan droi cefn ar ddrwg weithred. Gwybod hyd yn oed pan na welir y math yma o dwyll. Yn aml yn ein gwlad ni fe gwelir camgymeriadau yn digwydd mewn achosion llys. Nhw wedi gwneud camgymeriad? Camgymeriad llwyr oedd e? Cael ei carcharu am rhywbeth naw neithant, neu falle llwyr ar yr adeg anghywir. Dyna beth yw disgrifiad ein gwlad ni. Bysa ni'n tybio bod ein gwlad ni felly. Faint o dwyll sydd ar y top? Lot fawr tybio ni. Ac yn sicr yng ngwledydd y byd. Barnwyr, llysoedd, barn, heddlu. Ym mhob man. Ond nid dyna sydd yn y salmau. Dyna beth sy'n hyfryd. Nid dyna beth sydd yn y salmau. Mae cyfraith yr arglwydd, mae'n berffaith. Nid oes dim yno sydd yn anheg i chi di ystyried cyfraith Duw. Beth sydd yn flin eich bod chi'n gofod bod yn flin, bod chi'n cael eich magu ar aelwyd Cristnogol. Na fydden ni wedi cael byw yn y bydreddi'r byd. Rhywbeth yno chi sydd yn corddi ti fewn. Dwi ddim eisiau bod fan hyn. Licen i fod mas fyna, mwynhau dydd arall o chwarae. Ac dwi ddim eisiau gwrando ar pregedd arall. Dwi wedi gwrando ar pentwr yn barod. Ac efallai bod chi'n meddwl fyna, gai ofyn i chi, oes na unrhyw beth sydd yn ddrwg am gyfraith Duw? Fedra i ddim ffeindio dim byd. Mae cyfraith Duw mor brydferth. Mae petai pobl yn byw yn ôl cyfraith Duw, dyna chi byd, bydd mae'n berffaith. Mae'n brydferth. Mae'n ddisgrifiad o popeth sydd yn dda. Does dim byd sydd yn anheg yna, does dim byd sydd dros ben llestri. Dydy Duw ddim yn dweud wrth ni'n gwneud pethau sydd dros ben llestri arnoch chi ac yn greulon i chi, ac yn gofyn
Dwi eisiau chi'n lan mynydd wyddfa 15 gwaith bob mis mwyn i chi brofi eich cariad ato i. Does! Dyw e ddim yn dweud, chi ewch i di'r arglwydd o bore tan hwyr ac ewch ar eich pengliniau trwy'r dydd a thrwy'r nos a curwch eich corff. Dyw e ddim yn dweud hynny nag yw. Dydy cyfraith Duw ddim yn anheg. Y mae cyfraith Duw yn berffaith, mae yn brydferth. Ystyriwch unrhyw ran o gyfraith Duw, mae cadw dydd yr arglwydd yw'r peth gorau gallai ddigwydd. Petai Cymru, a ddim am rhesymau crefyddol, yn gwrando ar cyfraith Duw ac yn cadw'r sil, mi fyddai Cymru yn lle llawer gwell. O, mae cefnogwyr rygbi wedi cwyno am y gemau ar y sil ys blynyddoedd, nid oherwydd torri'r sil fored llun heb bentos. Dyn nhw ddim hyd yn oed gyda digon o synwyr cyffredin i weld bod e'n llesol i beidio. Mae cyfraith yr arglwydd yn llesol i bawb, ym mhob rhan o gymdeithas, ym mhob cyd-destun o gymdeithas. Gallwch chi edrych ar unrhyw ran o gyfraith yr arglwydd, mae yn gwbl deg. Does dim byd anheg amdano fe. Falle bod chi'n meddwl ni, sut dwi ddim yn gwybod. Hyd yn oed pobl clyfar, galluog, sut dydych chi'n gallu weld y rheswm amdano fe chi'n ddall. Ac fe fydd eich enw mynd yn angof rhyw ddydd. Mae'n drychinebus i feddwl yn peth. Mae'r cyfan yng Nghaerdydd ein lles. Ond yr hyn a ddywed am yr un sydd yn mynd i farnu. Mae gyfraith ac mae cyfraith Duw yn berffaith. Ond mae'r un sydd yn mynd i farnu yn berffaith hefyd. Ac dweud, ac efe a farn y byd mewn cyfiawnder, efe a farn y bobloedd mewn uniondeb. Nid mater, i ni'n meddwl, wel, i ni'n tybio fe fydd yn barnu. Dyn ni'n meddwl, o falle fydd yn barnu, gen i weld be ddaw ym mhen ychydig, os fydd Duw yn barnu. Dim byd o'r fath, fe fydd yn barnu. Dyw e ddim yn mynd i fod yn ddibynnol ar amgylchiadau. Dyw'r ffaith bod yr adnod yma fan hyn, ddim yn mynd i fod yn ddibynnol ar y ffaith. A fydd Cymru'n dod nôl i'r capel a'i pheidio. Neu, a fyddwch chi sydd wedi cael eich magu ar aelwyd Cristnogol yn dod i'r cwrdd wythnos nesaf neu byd. Chi'n meddwl beth? Dyw e ddim yn ddibynnol os ydy crefydd yn mynd i fod yn mynd i farnu. Dyna beth mae'n dweud? Dyw e ddim yn ddibynnol ar amgylchiadau dynol. Fan y bydd yn barnu, fe fydd yn barnu'n berffaith, ni fydd yn ysgoi, ni fydd un person yn ysgoi ei lygad barcud, fe fydd pob un yn atebol ger bron Duw, fe fydd yn barnu yn gyfiawn ac mewn uniondeb. Dyna be mae'r salmydd yn ei ddweud. Fe fydd yn barnu yn ôl safornau o berffeithrwydd. Ni fydd yn newid y safon. Ni fydd lle i chwarae gwmpas gyda'r disgwyliadau. Bod ambell waith chi wedi gweld, pan ni'n gyrru lawr y lôn, dwi'n sicr yn erbyn unrhyw un sydd yn goryru. Dyna ddim yn golygu dydw i ddim wedi goryru, dwi wedi goryru sawl gwaith ar ddamwain. Dol, gyrru yn gloi, mae yna ddeddf gwlad. Ond i ddweud o'ch un reswm yw mae yna ddeddf, felly mae rhaid chi gadw at y ddeddf. Ond hefyd dwi'n dychmygu plentyn bach yn rhedeg mas i'r lôn, a petawn ni'n ei daro fe, a fi wedi goryru. Dwi ddim yn gwybod petawn ni'n gallu maddau fe hun. Felly, dwi ddim yn deall pobl sydd yn goryru. Ar yr adegau hynny, dwi eisiau dod â golau bach glas a rhoi ar dop y car a dilyn nhw. Dwi'n gan aml yn dweud oedd y plant yn y car, camera mas, tyna lun y car na. A ni'n ffonio'r heddlu a ni'n dweud oedd nhw, chi'n gwybod beth mae rhain di wneud? Chi di colli rhain? Mae nhw wedi torri'r gyfraith, gallen nhw wedi lladd plentyn a dinistrio bywyd teulu am weddi. Dim byd yn digwydd. Chi'n gwybod pan i chi wedi gyrru lawr y lôn a chi wedi mynd 33 milltir yr awr, mae'r mynd fflach. Dim ond 33 milltir yr awr o'n i'n neud. 30. O dwi'n credu falle bod nhw'n rhoi rhyw 2 neu 2 milltir yr awr dros ben i chi. Falle bod nhw'n caniatáu chi fynd 33 milltir yr awr, ond falle ddim 34. Ond dwi'n yn siŵr, falle ddim, achos dwi ddim yn deall sut mae cloc y car di wneud, felly dwi ddim yn siŵr, felly dwi ddim yn mynd i'r ysgol, dwi'n cadw at 30. A llai. Ond falle bod nhw'n caniatáu chi. O chi'n gwybod beth? Pan fydd Duw yn barnu, fydd e ddim yn caniatáu 1, 2, 3, 4 milltir yr awr dros yr deddf gwlad. Fe fydd yn dweud 30 a dyna fe. Fe fydd yn dweud perfeithrwydd a dyna fe. A ydych chi wedi cadw'r saboth? Ac os nad ydych chi, fe fydd yn dweud i chi yn eog, ac i chi'n yn eog o farn am dragwyddoldeb. Anwybyddu, be wnaethoch chi af y neddfa? Anwybyddu fe, ac fe fydd pob un os chi'n dweud, ond fe nes i bron a cadw e, ond i'n eithaf.
agos i'r peth. Os ydych chi wedi torri cyfraith Duw, fe fyddwch chi'n eog. Dyna be mae'n dweud. Dwi ddim yn deddf blad fan hyn, wel, gewn ni feddwl. Chi wedi clywed pobl sydd wedi lladd pobl, ac maen nhw'n edrych ar y sefyllfa. Rwy'n wedi gyrru 30 milltir awr y lôn. A dyma'r tro cyntaf ti wedi wneud e. Lladd teulu bach. Felly gei di 5 mlynedd yn y carchar. Am ladd teulu! Ac yn gwybod be maen nhw'n mynd i wneud. Ond nid felly fydd barnu Duw. Mae barn Duw yn mynd i fod yn gyfiawn. Mae e wedi gosod y safon. Mae e wedi gosod y safon i chi ac i fi ar safon. Ac fe fydd yn barnu. Ac fe fydd yn barnu yn ni ddyfarn. Dyna chi ddydd erchill. Fe fydd yn ffeithiau. Nid y celwydd. Nid y twyll. Nid y cuddio tu nôl beth bynnag. Mae fydd yn edrych ar eich holl weithredoedd, eich holl eiriau, eich holl freuddwydion, eich holl feddyliau. Ac ni fydd na anhegwch. Ni fydd ffafriaeth. Fydd dim ffafriaeth. Fydd e ddim yn dweud, wel, roedd y dad di, nid y dau di, nid y frawd di, nid y wncl di, nid y ffrind gorau di yn bregethwr. Ac oherwydd ni, wyt ti'n dda. Ni wedi clywed yn aml iawn, pobl yn dweud am ein teulu ni. Ie, achos chi'n un o'r Highams, neu beth bynnag. Neu felly, a dwi wedi cael hyn achos un a llall. Chymod, mae'n anodd am eich waith. Dwi'n teimlo, wel, a dyna fe? Ydw i'n un o'r blant yr arglwydd oherwydd pwy ydw i? Ife dyna fe? Ife oherwydd bod gen i dad a brawd a teulu sydd yn bregethwyr? Dyna pam? Achos os dyna be dwi'n dibynnu, no does dim gobeith gen i. Fi dim ffafriaeth i fi. Os brofa i, fel mae sawl gweinidog wedi profi dros y blynyddoedd i fod yn rhagrithwyr, ac i ni'n gweddio, na fydd hynny'n digwydd. Ond os fydd hynny'n digwydd, yna, fi dim ffafriaeth i fi yn rhagwyddoldeb, achos bod fi wedi pregethu fel hyn ar bnawn Sul. Os nad ydw i'n gadwedig, fi dim ffafriaeth. A fi dim un ffafriaeth i dim un o fy ymhlanti. Fi dim ots, a fi Duw yn edrych ar ei gyfraith, ac fe fydd yn edrych, ydych chi yn berffaith, ydych cadw fy nghyfraith i, ac os nad ydych chi, ni fydd na ffafriaeth i chi, sdim ots pwy i chi. Peidiwch chi a gobeithio croesi bysedd fyddwch chi'n mynd i'r nefoedd a bod Duw yn Dduw o gariad, ac fydd yn gadael chi fewn. Achos mae e mor berffaith, mae e mor gyfiawn, mae e mor uniawn yn ei farn, fe fydd yn cael e'n gywir. Fydd e ddim yn ei camgymeriad, fydd ddim yn edrych ar dim un o'ch chi'n meddwl, wel, fe wnaethoch chi broffes pan o'ch chi'n 10, neu pan o'ch chi'n 5, neu pan o'ch chi'n 15, 30, neu beth bynnag. A fydd yn edrych ar eich proffes chi, chi'n gwybod beth, fydd e ddim yn ei camgymeriad gyda'ch proffes chi, achos mae e wedi farhau a chredu. Mae rhai pobl yn credu, achos bod nhw wedi dweud wrth rhywun, ei bod nhw wedi credu bod nhw'n Gristnogion. Does dim adnod yn y Beibl yn honi'r peth. Mae yna peth maen nhw'n defnyddio adnodau, ond os ych chi'n edrych arno fe'r eich chyfanrwydd, dydy jyst dweud eich bod chi'n credu ddim yn golygu dim. Mae angen gweld ffrwyth edifeirwch, eich bod chi wedi troi o bechod, a bod chi'n pwyso'n llwyr ar Iesu. Dyna'r unig prawf, ac mae Duw yn gwybod, ac pan ddaw y farn, mae e'n gwybod yn union pwy o'r rhai sydd wedi credu. Ni'n ffeindio fe'n anodd. Ni'n gallu dirnad, ni'n gweld diffyg ffrwyth, ni'n gweld ffrwyth ambell waith. Ond bydd Duw yn barnu yn union. Bydd yn cael yn berffaith. Ac fe fydd yn deg. Fydd e ddim yn anheg, fe fydd yn deg. Yr hyn y mae Duw yn ei ddatgan, fe fydd yn ei wneud. Mae fe ddaw hyn am mwy o glod a mawl i Dduw. Fe gogoneddir Duw pan y bydd yn barnu. Fe fydd rhai ohonoch chi, oni bai bod Duw yn ei ras, yn ni ddyfarn yn cael eich dedfrydu golledigaeth yn effern. Dyna beth mae gair Duw yn ei ddweud. Ac fe fydd Duw yn cael ei glodfori yn eich cosbedigaeth tragwyddo. Mae'n erchill i feddwl am y peth yn dweud. Teulu, plant, brodyr, rhieni. Fe fydd Duw yn cael ei ogoneddu pam, achos mae Duw, ac achos i chi ddim yn gwrando ar ei air, fe fydd yn barnu, ac fe fydd yn cael ei ogoneddu yn y ffaith ei fod wedi cadw at ei air. Os na fydd Duw yn barnu, yna nid Duw fydd e. Mae e wedi dweud.
Ac os wedi dweud, mae'n rhaid iddo fe. Neu dyw e ddim yn mynd i dod enw glod i'w enw e, fe wedi dweud celwydd. Dyw e ddim yn mynd i dweud celwydd. Fe fydd yn barnu, ac fe fydd yn cael ei ogoneddu yn eich barnedigaeth chi. Ffyddlon ydy Duw i'w addewidion i'w wair. Os dywed y gwna rhywbeth yna fe wna hynny yn union fel y dywed pan y mae'r ffaith yma'n llenwi'r saint a chysur a gobeith sy'n y fod